Едуард Быҭәба иҳәеит, Аахыҵ Уаԥстәыла агәабзиарахьчара аминистр иҟаиҵаз ааԥхьарала Цхинвал имҩаԥысуаз аҳақьымцәа жәларбжьаратәи рконференциа ҳаҭыр зқәу дсасны дшалахәыз. Ари аконференциаҿ убасгьы иҟан Урыстәыла арегионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә аԥышәа ҳарак змаз ахирургцәа. Ақалақь Санкт-Петербург, ақалақь Москва, ақалақь Ростовгьы ыҟан, Краснодаргьы ыҟан, Новосибирскгьы ыҟан, аҳақьымцәагьы ыҟан, агоспиталь аҟынтә иааит хҩык аҷкәынцәа. Аминистр иазгәеиҭеит, аконференциа аусура иалагӡан уи иалахәыз аҳақьымцәа 50-ҩык инарыцны ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭаны аԥҟарақәа шымҩаԥыргаз атәы. Едуард Быҭәба даҭаан ибеит Цхинвалтәи ахәышәтәырҭаҟны аусура шеиҿкаау. Имҩаԥысит Едуард Быҭәбеи Аахыҵ Уаԥстәыла ахадеи реиԥылара. Анатоли Бибилов Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ианишьеит Аиҩызара аорден. Имаз ааԥхьара инақәыршәан Едуард Быҭәба убасгьы дыҟан Грозный. Имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи иареи реиԥылара. Даҭаан ибеит аклиникатә хәышәтәырҭа. Уаҟа зныкала ирыдыркылоит 600-ҩык ауааԥсыра инарыцны. Азҵаарақәа ҳазлацәажәоз абри аҵара аганахьала ҳацәажәеит, мединститут аганахьала аквотақәа ирымазар, аквота ҳактәқәа абитуриентқәа рзыҳәан иҳарҭозар, аҵара рҵарц. Убра амедицинский институт аҟны, ақалақь Грозный. Егьирахь ҳаицәажәеит, абри ателемедицина аганахьала ҳаицәажәеит. Нас ахәышәтәырҭахь убрахь снеит сара, республиканская клиническая больница ҳәа захьӡу. Убра идууп ахаҭа, уи ҳахәаԥшит, ателемедицина ишыҟарҵо, консультациақәа убригьы ҳахәаԥшит. Нас егьирахь операционныйқәа ҳахәаԥшит, оборудование, МРТ рзықәгылоуп, компьютерный томограф рзықәгылоуп, хцырак дизель-генераторқәа рзықәгылоуп, резервқәа акы 1000 киловатт еиҳаны иҟоу, егьи 600 киловатт, КТ, МРТ отделениеқәа иҟоу, убрахь персональный рзықәгылоуп дополнительный захьӡу дизель-генератор. Едуард Быҭәба убасгьы ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит аиԥыларақәа раан ишьҭыхыз азҵаарақәа рыӡбара шымҩаԥгахо атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.